Pendi Raja Miar sayang ya. Inge sinambi nyantos meton sarjalanan susuma sampun miar sayang senton sami Titiang jadi maktayang utawi muacen siki cerpen karangan saking Bapak Iko Mang Adnyana nanging sinambi nyantos semeton sahilianan pendidikan bahasa Bali suksema iki prodi sastra agama lan pendidikan bahasa Bali Istana Negeri Putra Singaraja majeng ring mbok Lisna kakak tingkat tiang suksema semeton sami sawiran iki sampun nepet galah 6 sore sedurung titiang ngelantur buraya titiang seturang kelas tengah Om Swastiastu iriki titiang saking prodi sastra agama lan pendidikan bahasa Bali Istana Negeri Putran wastan titiang ida Iko Mang Sumadnyani Rainane sekali makin yang jadi makanan siki cerpen kawin macen cerpen sani kekawi oleh Bapak Iko Mang Adnyana dumugi semeton sana sami kenak lan rahayu nggih sasastu majeng ring Gusti Ayu Sumayanti ada kelas yang hari Megaranti majeng para pemirsa niki biodata saking Bapak pengarang Bapak Iko Mang Adnyana. Bapak Iko Mang Adnyana embah ring Gunakse Klungkung tanggal 15 Februari tahun 1985. Make cerpen sane sampun kekawi oleh ragane mungkin titiang jaging wacen cerpen sane memurde bunga keampehang angin. Majeng ring Novita susuma suhu titiang Madi Sunariana bagus mencepen taler susuma lanturang titiang ya bunga keampehang angin kekawian Bapak Iko Mang Adnyana. Ditu beli lakar bengong nanang dot nepuk titiang dadi bunga ane kembang renyep nyingadu beli tusing kicepan nanang melet liwat Perjani makita ngelut dewek titiang kewale adeng-adeng beli tusing je aluh nadak sare awak tiangim ayunan katik tiangi kepus laut mecepol ulung keampehang angin depang beli depang tiang blinder kepelaibang angin mapan tuah dikituni tuah digalah entu beli mirip marnawang tu kengken rasan sakit nanang tresne sani elung nanggehang kenah kadah tan kaisinin
mirip beli lakar tumben ngerasain nepuk bunga ilang meganti aji suung. Pati takon apa kal gelut jani, apa kal usut banjir jini kedas alus. Kerepak kedek kade antari mengangsekan di bucu. Guci kerami ulung kerampiang, bunga-bunga leketik menggarakan. Nada warnanya acem, anak muani ni entu nyansa nyajang. Kisi-kisi pangaketi, pakin lo lakar dadi model belini paling jekek, lo bunga gadung, lo akah kunyan kayu, lilit je beli, rijen beline buyung, ulijo tiang lakar kedek nengkel ngusin beli buka gitu, peliat belini paling, peninggalan belini kesaputin sayong, dije tepuk beli lawat tiangi. Ibunge nyerenyem ye ngalu, anek kepai bang angin. Dije mirip, ibunge nyerit beli nyerit. Apanya ngetang yang dek, nanang kendel nepuk beli uduh jar gitu. Sambat beli sambat je adan tiangi aji munyi belini ani jangi cara tugas ngukuhang sinom lengut nganyudang hati. Prak barak tamplak limane dipipine kade antari sirahne kena timpu mejujuk lo mejujuk edengang kenyeman iluhe ani paling manise elogan awak luhe apa makejang nawang iluh jeke apa makejang nawang beli dua ngali model dua ngai foto ane ngerana yang matan anaki tusing maki Jepang sapke iluh tingkangang batise legehang tangkahe buyeke iluh kupu-kupu sumingkin kedek tiang disubani nepuk beli bengong betul-betul. Ibih belini jani kato saja ngkemikan. Beli nadak bege, dije puisi-puisi manis ane biasanya membah uli bibe belini. Anek taen kecapin tiang ipidan. Dije kekawin-kekawin ane ngai tiang nadak cara kupu-kupu. Ngelah kamping. Kridip-kridip metingkah di awang-awang. Tuah cuma beline nulah menek cari cicingi ngendos amah-amahan. Buin tiang kedek ngangkak mapan seken-seken cara anak bodoh soal beline jani. Kanti angkeh-angkeh beli nanang sisan bon mie tiangi tuare jebakan. Mirip beli engsap tiang ibu ngenyerijem mie sani subuh keplai bang angin jo sawat. Brak foto-foto ngemegaburan kade antari ngejer nekep awaknya ane tanpa penganggo aji limane dadu. Anik muani entu kedek ngakak sakelembar ngedengang foto-foto ane megaburan sekebese adane kesambat. Intan, Putu, Ranti, Ayu, Kartika, Puspa, Rini, Ina, Muahyanti. Anak muani entu terus ngemik-mik mete adan cara tusing praga-praga. Dudugan foto ni nyangsan gaburan mekejang luluhi di tengah galung. Ngeling beli ngeling nyena awang ulian beli ngeling nada misalin kena tiangi olas membalik dari bunga nyeriap milik milik ngalup ni mentuk termentik di nata rumah beli bunga nyerenyem
miet ngalup ane usut beli sebilang wai. Ni sumpangang beli dikengkini ingat. Ni empok beli laut sing bungan keentungan sekita kena beli. Anak muani ento nakak bibihnya aji jeriji 7. Apang keadaan tari sur ngeling. Bibihnya gue numi. Ia metembang manis sulang kuning upuh pas narang kuning. Yen lo bunga gadung, yen lo akak punyan kayu, yen lo telaga, yen lo keadaan tari nyangsan takut. Anak muani entu ngangsan makang bibirnya. Pocol ngeling lo pocol. Makejang lo tuah bisa ngeling. Apa tadi lo jani? Puisi, kekawin, dan di model. Makejang subuh sinin beli. Lo dot ngefoto. Bangun lo, bangun. Anak muani ento memaksa nyujukan keadaan tari. Jepret, jepret, jepret. Anak muani ento buin moto kau kudane ane nutan tanpa penganggu. Kebatang dimana lo kebatang. Mi Dewa Ratu beli sekan-sekan ngeling seksigan. Sing bungan jerit-jerit di jalan. Kunyanan selisih beli. Mirip ngaden tiang angset gitu mapan anginnya jani tusing baret cari ikan. Sebilang lurun celepin beli. Dua reje diapin tadi kekedekan anak liwat. Beli gelur-gelur nyambat adan tiangnya. Loh, ngatah umah beli nih suwung. Ne mentik tuah sepi. Mulih je keadaan tari paling ngereremi. Apang anak muani ento suwut melegedang dewekne. Morahang iya takut ngidih olas apang anak muani ento buin membalik cari ikidan. Cara dugasi bertemu si malu. Juru foto aningai dewekne kerasa dari anak lu paling bahagia di bumi ini. Anak muani ento ngerikek kedek. Pahit sajan kedekne. Megedi. Bemekejang telah bakatang beli. Loh tu sembuin bunga gadung. Bueje akah punyan kayu. Loh bunga berak. Akah tuh latuh. Kekawin keh untuk beli. Puisi keh. Dadi soleh dengan tiang. Buine tusing ada kampit ane mentik di tundun tiangi. Tusing ada ane kredip-kredip kebat kau pinin angin. Ngabedewek tiang ke awang-awang cari bidan. Gelur-gelur dibeli. Sangetang gelur-gelur. Apang beli sekan-sekan kadin nak duduk. Apang makejang makelit sebilang aku beli. Sinah demen tiang aku beli buku tutu. Kerasa man ubat tatun di kena tiangi. Ibu menyerejemi ngaluk ane jani ke apahang angin. Ulijoh tiang nepo beli pati kaplo berapa grepe di jalan. Tindakan beli nyangsan macu. Mekelo-kelo mekejang anak lo ane liwat kaden beli tiang. Sebilang mebok lantang gelut beli pahit beli. Anak lo ento jerat-jerit. Beli keejuk rame-rame. Ketik-tik di kantor polisi. Mapan beli subuh memaksa anak lo. Mari kose polisi ini galak. Beli ketendang, ketok-tok sebilang wai.
anak kimuani ento ijuru foto kasuk mait keadaan tari pedih jelo beli subuk pangakati nepo anak lo buka kini kewale apa nih seselang ilo tawang lo ilo anak lo ane ke sia dah sesia toleh je fotonya liu makajang to nak lo makajang dot dari model beli ni dot ngenah jegek dot ngedengang awak ne buye je ento ane katiang lo jani uli iraga mara metemu di sekolah luhe lantas apa pelehne beli nyicipen awak iluhe di tengah kerangkeng beli tembang sedih asih-asih buin beli ingat teken tiang teken bunga nyerenyep mi ngaluh ane subuh kapahang angin yeh mata nyerecet melusin pipin beli ni duh kendal sajan tiang nampak beli buku gitu kendal sajan kedek tiang itu sing kodak-kodak nyansan wai beli nyansan serban kerangkengi sepi jampi elingang beli ngiles cara ikedes kehilangan gegelannya ni kena beli ni elung makelo-kelo nyansan misiang elingan beli ni kanti sekan-sekan tu sing medingahan macam puisi ke beli metembang kawin keh beli mapan dot saja metemu teken tiang bro keadaan taring ketuludang di sisi jalan di sepi beli dharma keadaan taring nyerit loh bunga berak loh akak kayu apa buin ane gelahang lo jani lenan teken yeh mata ijuru foto kasut bercelap ke tengah mobil uli tengah lima neng ngentungang pipis satu sekalian albar keadaan tari ngeling gelur-gelur mobilnya megerung nyangsan ngejohang nyangsan nyenikang mengkelu hilang uli joh tiang kedek ngakak kendal dikena tiang mengarap-arap tiang kedek kan jungklang-jungkling tusing pelut banana nejani tepuk tiang ngesut di jeruji besi beli mati ngantung dewek sekan mati kenyembipil tiangi tusing berat-berat sakit hati tiangi subah wales tiang mie ngalo tiang tusing bat ngut kije angin ni ngabahang dewek tiang tan rungu sasih tentatas tanggalan tiang mulai yang josawat kewale abesik kenyem tiangi stata bunga tiang stata dot kedek sebilang inget teken nasib belinin jelek teken kecelekan teken cicing beruk dikeng kene kliwat kedek kanti sing kerasa tiang ngeling krai depang anak yang orang soleh mapan tiang jani tuah ibu nyerenyep mi ngaluk ane statu ke ampang angin tulungin pianak tiang tulungin mimi bapa keadaan tari paling ditulung teken pisagani solahne jani mula soleh sakit ngeling siksigan diken kini kai ngangkap pedidina jani negak dinatai buin kejepne melaip belus kerungi gelar dulu mengigal membetang lima diken kini cara ngumbang sebilang anak keliwat metolihan dalam cerik-cerik rame nyacadin budo
budo anaki bajang budo mimi bapani ingu kemumai ngalibat pusing masih segar-segar apa pusing ngai sengkala kade antari ketegul di balini 5 batas nih kebelabag kade antari buin jerat-jerit mat jerit-jerit iya ngeling asih-asih jepret ditongo silen ijuru foto kasup kenyam-kenyam linder ngabeg kamera paling canggih ngale bajang jegek anak luh ane kaping 100 inggi wanta sapunike cerpen sane presiden tiang wacen kirang langkung ti tiang mas kengrene sinampura lajeng para pamiarsa semeton ti tiang lajeng ibu lan bapak dosen sane sampun micen ti tiang galah sampun presiden micen ti tiang kepercayaan api mangde ti tiang wacen cerpen sekadi makin suksema ibu lan bapak dosen suksema sawitri ti tiang dumugi je napi sane titiang wacen benten manfaat tahu suksema nyanyi diraga dados manusia diraga dados nak loh sampun sepatutne nyaga utawi menahin napi sane benten patut benten dados terlalu percaya sarang anak muani atau manusia disebut dikenal atau durung nampak sarang ragani pangten parisola sakadi cerpen puniki dados pikobat suksema aturan titiang majeng ring sami sane sampun biasa yang suksema majeng ring